Çamaşır makinenizdeki elde yıkama programı ne işe yarıyor? Bilmeyenler varmış. Çamaşır makinesinde yıkanmayacak olan ibareli çamaşırlarımız vardır. Tişörtler mesela. Çamaşır makinesinde yıkanmaz diye. Şu programda onları gönül rahatlığıyla yıkayabilirsiniz. Makine bozulmuş gibi kazan şu şekilde tam. Bir sağ bir sol. Bir sağ bir sol. Beşik gibi. Tam tur dönmez kesinlikle. Şu şekilde yıkar. Çitleme işlemini tam yapmaz. Zarar vereceği için. Bu yüzden de siz de elde yıkama programında çamaşır makinesinde yıkanmayacak çamaşırlarınızı burada basitçe yıkayabilirsiniz.